saa sya vilingi wa maũvoo. Wathanthatũ wa matukũ 13 mweinĩ wa 9 mwakanĩ wa 2025, nĩnaũkethya na naũthokya tũũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana amwe ma atongoi ala mamũkwataa mbau President William Ruto kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba matongoew'e nĩ mũmbunge wa Mwala ũla nĩ Vincent Musyoka Kawaya nĩmavũthĩĩsya vanene ũkunĩkĩli wa ũyu mĩtũkĩ wa TIFA ũla ũnoonanisye kĩlungu kĩnene kya ene nthĩ kĩona nthĩ ya Kenya yĩendee naĩ. Atongoi aa measya ũkunĩkĩli ũsu nĩ wa ũvũngũ na President Ruto nũtwaĩte nthĩ nesa na akathũkũma mũno, maiweta Akenya aingĩ na mũno kuma isionĩ sya ndũanĩ nĩmamũkwete mbau. These opinion polls, some of them are clearly meant to drive a certain narrative. Na mimi niwaulize, opinion zote ziliwahi fanywa Kenya zilikuwa zinaonyeshanga Tinga ndio ameongoza, na hakuna mmoja ashaiongoza. That alone is enough to tell you kwamba hizi polls wanafanya ni za uongo. Kwa sababu si nyinyi mko hapa leo? Hebu tufanye opinion. Si tuko hapa? Si hawa TIFA wanasema President William Ruto, watu wa Kenya wanasema is moving the wrong direction. Na nataka niwaulize saa hizi, ni wangapi wanasema President William Ruto ni two term na is moving the right direction? Wangapi? Hebu nione kwa mkono. Sasa wapi TIFA muone? Wapi TIFA muone? Sasa hawa wengine wenu, you know, President William Ruto ni mtu ya mashinani. The people who are most affected ni watu ambao ni watu wa chini zaidi. The rural setting. Watu ambao mko Nairobi, mnafanya vitu zenu pale Nairobi. When will you come huku chini kwa ground, mahali mambo ni different? Mjue kuna bodaboda zinaingia hapa, electric, 100 of them. Nyinyi TIFA kweli mnajua leo kuna 100 motorbikes zinakuja hapa Yatta? And how do you speak on behalf of these bodaboda guys when hata hujaikanyaga hapa? Shindwa katika jina la Yesu. Unaenda unalipa watu wa Synovate, wanasema ati wewe uko popular ama uko popular. Hii kona tunaujua ya watu wanapigania masimu, tuma kitu kidogo tukuweke ukuwe wa kwanza. Kwa hivyo tunasema serikali ya William Samoei Ruto, sisi tunataka ifanye kazi, we don't care whether it's popular ama si popular. Mbona mimi sikuulizwa? Kwa sababu kama hawa TIFA wangeniuliza, ningewaambia tuko na kitu inaitwa SHA ambayo inafanya kazi, ambayo rais wetu ameamua kufanya lile ambalo lilikuwa limepangwa kufanya na Kibaki. We have for the first time a very, very bold president. Umeona, if you read Vision 2030, some of these things the president is doing, they are there. Lakini wengi waliogopa kuzifanya because they felt that the housing program is too unpopular for president, they did not do it. And I want to encourage our opponents. Mjue hii kitu imeenda hii. Hii kitu imeenda. We have a tough president who is not just tough in politics, but also tough in making the right decisions. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi nĩwakũlya atongoi onthe asakũe nthĩnĩ wa iwango maĩkĩĩthye nĩmathũkũma wĩa ũla woo vate kĩkono na ĩngĩ kwĩthukĩĩsya mawoni ma ene nthĩ ala mamasakũie nĩ kana nthĩ ya Kenya ĩtonye kũkũna matambya ma kĩmaendeeo. Aineena ĩtina wa kũthela kwa ũmbano wa ngwatanĩo ya nthĩ syonthe kana United Nations wa Emerging Leaders mũsyĩnĩ wa Addis Ababa nthĩ ya Ethiopia, Mwangangi nĩwaelesya kana ũtongoi mũseo nĩw'o ũsũngĩo wa mathĩna ala maendee na kwĩkalĩla nthĩ ya Kenya vamwe na nthĩ ingĩ sya ĩlembeta ya Africa. And I want to say, it is, if today we stop being greedy as leaders, if today we focus on uniting with our people and avoiding armed conflict, as we are seeing elsewhere in the continent and outside this continent, definitely we will be heading to where we were elected to take our areas and our people. So to avoid those kind of things, it is good we engage our people, it is good we work for our people, it is always good we commit to lead our people. Everything, whether climate change, everything, whether the leadership of the country, everything, whether the leadership of a state or of a county, of a ward, largely depends on the quality and the focus of the leadership. So it was very important. We discussed a lot of challenges and proposed solutions to those challenges. And we were sent to go and make change. Change is led by a leader, and a leader who has a vision to organize his community, or rather the people he or she leads, to where they are supposed to go as far as leadership and the development is concerned. Of interest was rural development, rural transformation, to curb rural-urban migration. It's very important for the African continent to devolve a lot of decision making, what the leaders are supposed to do at the grassroots level, because that is where a lot of development is needed. If today we curb rural-urban migration, we will be solving most of the continent's problems. So we are getting out to go and change our continent through our countries, through the areas we are elected to represent. It's very important. Ene nthĩ sub-kauntinĩ ya Changamwe nĩ kauntinĩ ya Mombasa nĩmaendee na kwĩkala na wia ĩtina wa makundi 12 ma kĩũng'endilĩ kĩsionĩ kĩu kwĩthĩwa maendee na kũmanyamaasya ene nthĩ masanĩ ma mawĩoo kwa kũmavena na kũmaũmĩsya. Kwĩanana na Salim Suleiman kuma ĩkundinĩ ya kũtetea haki sya mwene nthĩ ya Changamwe, nĩ kana ona ĩtina wa kũkũna livoti syĩko sya ũvungũlũka kana syĩko sya kũvithũkĩwa kwĩ mũvĩa wa ũsyaĩĩsya, vai matambya manavikĩa ona kwoswa. Katika maeneo ambayo mimi natoka, tuko na changamoto kubwa sana. Sasa hii kuna gang groups takriban zaidi ya 12, na vitengo vya usalama kule tumejaribu kuwaelezea kwamba kuna hizi group ambazo zimeemerge na hawajachukua hatua yoyote. Na kila tukiona, kwanza ikifika kwa masaa ya jioni jioni, vijana wengi, watu wengi wanashikwa ngeta, wanaumizwa, wananyang'anywa, wanaibiwa masimu. Na hatujaona hatua yoyote imechukuliwa. Kwa hivyo kuna hatari pindi tunapoelekea katika huu msimu wa kisiasa. Na vikundi kama hivi tukichunguza sana, wengi tukiwahoji, ni kwamba wengi wanatumiwa na wanasiasa. Wanasiasa wanaunda hizi vikundi, wakipata ile malengo yao, wakifaulu katika viti vyao, wanawacha vijana mataani. Kwa hivyo tunaweza sema kwamba wanasiasa ndio mchango mkubwa wa haya magengi. Jambo la pili, ningependa kuwasihi wanaharakati wenzangu. Nafikiri juzi tumesikia kwamba kuna watu wametolewa katika ile panel ya compensation. Kuna juzi tumefurahi kwamba High Court imepea conservatory order kuhusu hilo jambo. Mimi ningependa kwamba wanaharakati tusikubali kutumiwa na wanasiasa. Kwa sababu ukiangalia ile panel iliundwa na rais, baadhi ya watu ambao wamekuwa pale ni watu mashuhuri katika hii sekta ya human rights. Na itakuwa jambo la aibu kwamba wewe kama mtu muhimu katika hii sekta ya human rights unakuwa katika panel ambayo yenyewe ukiangalia unyanyasaji umefanyika. Unaona, dhuluma kubwa za kibinadamu zimefanyika, alafu wewe unataka kwenye ile panel. Na unasema, maanake katika ile panel tayari wewe ni kama mfanyikazi wa serikali. Kwa hivyo tungeliomba, tuko na Kenya National Commission on Human Rights ambayo kisheria, kikatiba inatambulika kwamba ni tume huru ambayo haina msimamo wote wa kisiasa. Sababu ukiangalia hii panel imeundwa na rais. Rais ni mwanasiasa. So at the end of the day haki haitapatikana. Kwa hivyo ningeliomba ile tume ambayo inahusika kisheria, kikatiba, ambayo ni Kenya National Commission on Human Rights isimamie kuangalia masuala haya ya compensation. Kupitia hiyo njia haki itapatikana, lakini si kwamba rais anaweza kuteua tume nyingine wakati kwenye katiba tuna tume ya kufanya hiyo kazi. Dennis Mutunga, ũla mũmanyĩw'a wa sukulu wa mũsingi wa Katilini Primary nĩ kauntinĩ ya Kitui, ũnaũmĩie ĩtina wa kũũmwa nĩ kĩng'ang'i ũsĩnĩ wa Athi aitava kĩw'ũ, eikwatw'a kũsyokethya sukulu kũendeea na masomo make kyumwa twathi. Ĩtina wa kũvutĩwa sivitalĩnĩ wa Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni kyumwanĩ kĩĩ, syumwa itatũ mbĩtu, Dennis ĩvithũkĩanĩ nĩwakĩvingie manyũ kĩng'ang'i vala nzikayonĩ sya kũmantha nzeve kyavingũie mũnyuka na kũlekya Dennis, ũla wasembie aumaala ũsĩnĩ ũsu mbee wa kwovow'a na kũsembwa sivitalĩnĩ wa Katilini mbee wake kũthamĩĩwa sivitalĩnĩ wa Makĩndũ vala ũvutĩiwe kyumwanĩ kĩĩ. Mũlei Mũlinge na maũvoo. Kwĩanana na Mũnyao Kombo, ĩthe wa Dennis Mutunga, ũla wakũniwe simũ na mĩtũkĩ kwosa mwana wake avalũkĩte ũtee wa ũsĩ ũũ wa Athi ĩtina wa kũũmwa nĩ kĩng'ang'i ĩtakonĩ yake. nĩ kana mwana ũũ akendete kũuta kĩw'ũ akyumwa syumwa itatũ mbĩtu kavindanĩ kala wakomanie na ĩvithũkĩa yĩĩ, yĩla yĩthĩĩtwe ĩmũiĩte sivitalĩnĩ ũũ wa Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni kwa syumwa itatũ, vala oyu ũkwatie kavaa vyũ na ũkwĩkwatya kũsyokethya sukulu kyumwanĩ twathi. Kyamũũmie na avambana kyakwata mũnuka, aendeea na ũkĩkusya maumaalũkĩte, maumĩte kĩw'ũnĩ vala kyamũũmĩie. Na mangĩ kumĩla vau ũtumonĩ kyamũlĩkya. Ĩ, na we aumĩla, aumĩla vau ũtumonĩ vataĩ na kĩw'ũ avalũka vau. Ĩyu ethĩa nde na vinya ũngĩ, nĩvo vookie o kamwana kangĩ koka keethĩa kĩyenda ũmwosea vau, o vu ũtumonĩ. Nĩvo kamwana kavambanie kakimanga na kamũkusya kamumũkangya kũũya kũasa. Ĩyu ethĩa kĩitonya ũmũthengeea. Ĩ, na kamwana kau nĩko kamanthie o mũndũ wĩna simũ, kooka mũndũ waĩ na simũ angũnĩa, nooka kwosa kana vau, natwaa sivitalĩ Katĩkĩlĩ. Nthĩnĩ wa ilungu ya syumwa itatũ mbĩtu, mavithũkĩa ma nguu na ing'ang'i ũsĩnĩ ũũ wa Athi methĩĩtwe mekinyĩte mũno, vala andũ atatũ maminĩte kũtiwa nĩ thayũ kumana na mavithũkĩa aa. Evo kamwana ka grade 3 sukulunĩ wa mũsingi wa Makani ũla wĩ Kĩkũmbũlĩ North Kĩbwezi kaũntĩnĩ ya Makueni, vala angĩ elĩ namo maendee kũkwata ũiiti kumana na mavithũkĩa aa ala maumĩlaa kavindanĩ kala ene nthĩ methĩĩtwe maitava kĩw'ũ kya kũtũmĩa ũsĩnĩ ũũ. Ĩla kanesie ũvuũka, nĩvo kanandavisye ũndũ keekie. Kambĩie nĩvo kanambĩie kakĩtie tũkwata mũnuka. Ĩla keewie nĩkaũmwa kũũ, kamina kũu nĩkautĩĩaa ĩng'oi. Na ĩng'oi ĩla yaumĩlile, keew'a kaũmwa nĩ kĩndũ kũũ. Ĩla keew'a kaũmwa nĩ kĩndũ kũũ, kakwatie mũnuka na makusany'a maumaalũkĩte. Ĩ, kuma vu nĩvo kyonie nĩkĩkumĩlya nĩ mũndũ ũla kyalekya. Ĩ, na weethĩa nĩkyakaũmĩsya mũno. Nĩ ĩtambya ĩla yĩendee kwĩkĩa wia ene nthĩ ala matũĩte mũkumo wa ũsĩ ũũ wa Athi na matambũka ũsĩnĩ ũũ vakuvĩ kĩla mũthenya maimantha kĩw'ũ kya kũtũmĩa kaũntĩnĩ sya Kitui na ĩĩ ya Makueni. Mũnyao Kombo ũitũelesya ũsũngĩo mwĩthĩwanĩ wa thĩna ũũ ũla mũnene wa sivitalĩ wa Makĩndũ Emmanuel Loiposha ũkũtũelesya nĩũendee kũthĩnĩkĩwa kwĩsĩla nzĩa ya kauta. Yu thĩna ũsu no MCA wa kwitũ matwĩw'ĩie tei makatumĩsya kĩw'ũ kyu ũsĩ, makatwambatĩĩsya ĩtho kũũya ũtee na ũsĩ, ũkethĩa no tũtonye kũutĩa vu nũndũ yu andũ angĩ tũita ĩtavu aa. This is not the first case. We've been receiving several cases of animal-human conflict, especially emanating from Tanathi region, River Athi region, and most of these cases have always landed in Makindu, being a fully fledged trauma center. We offer most of these management. And we would wish to also thank His Excellency the Governor of Makueni, His Excellency Mutula Kilonzo Jr., because he's been also in the forefront of trying to mitigate this human animal conflict by, one, putting up projects that bring water resources close to the people of the community, and two, by spearheading the electrification of that region, putting up electric fences that will keep off animals from humans. Mũtongoi TV kuma sivitalĩnĩ wa Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kũsakũa kwĩloela vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, tũkwĩthĩwa twĩsyokethya na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na wewa umoka, wewa umoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe. Ena kwake. Atikoke. Atikoke. Ũseo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ĩla ĩtonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya. Kamemenĩ kaku ka mavisa, yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GOtv, Zuku, StarTimes, na ĩndĩ free to air wĩtũkwatya kwa Pang, Scan TV, kana dekoda yaku oyu, nĩ kana kũtaanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kũĩkĩĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 8 mwei wa 9 twĩ Kũtha Airview Guest House kwa Kavĩla kũng'ethanĩsya na AIC Regional. Wa kelĩ matukũ 9 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 10 twĩ Matuu Stage kwa Kĩnatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 1 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 12 twĩ Masako Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 13 twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda Mutha Stage ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twendee na kũmanyĩthya atĩ songa na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ta nzĩa ĩmwe ya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko, ene nthĩ nĩmakũlw'a kũvanda mĩtĩ kwa wingĩ nĩ kana kwĩkĩĩthya kana nĩmeanĩsya watho wa silikalĩ wa kũvanda mĩtĩ bilioni 15 ta nzĩa ĩmwe ya kũpambana na ũalyũku wa nzeve. Aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũvanda mĩtĩ 22,000 ũtee wa ũkanga kaũntĩnĩ ya Mombasa, mwene kĩvĩla wa ikundi ĩmwe ya mũika Frank Anyega nĩwaweta kwa ũvandi wa mĩtĩ ĩna kĩeleelo kya kwaĩlya mawĩthyũlũlũko na kwongela ũsyao wa makũyũ kwondũ wa ũseo wa atei ma makũyũ. We are planting. Specifically in this area, we know that the mangrove trees adapt to it. But even within the mangrove trees, there are so many varieties, sub-varieties within it. So you have to pick a variety that specifically will increase your chance of achieving the forest cover that you have. Planting trees and then we having a failure of them not coming up, it means that our exercise can be in futility. This is in alignment to the 2032 plan of the national agenda of planting 15 billion trees. So because of that, we are at phase 7 of this same exercise. We've brought together various teams from Huduma Center, from Bandari Maritime Academy, we have partnered with KPA, we have partnered with the foundation called Taji Langu Foundation, We have partnered with Shabana FC, Coast Branch. You know, this is because we want us to move together as a team with one agenda, peacefully, peaceful coexistence. Ya huu mkoko unatuwekea samaki kama mvuvi, nafaidika na hapo. Pili, huu mkoko hauwezi jenga bila ya mkoko. Ghorofa yako utasimamisha, lakini mpaka utafute mkoko usimamishe posti ndio ukoroge. Last year tulipanda more than 10,000 trees. Tuliungana na vikundi vya vijana and other CBOs kule Mombasa na tukapanda miti. Ndio sasa tunataka kuendeleza kwa ile agano tulipeana kule, tulisign tukasema lazima tutafikisha 15 million trees, na ndio tuko hapa kwa hiyo ajili. Mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa mĩkũmũkanĩlye ya kĩũmũnthĩ John Tanui nĩwakũnĩa mbĩ na kũkathĩĩa ũndũ mũtandao wa eCitizen wĩthĩĩtwe ũithũkũma. Avikĩte mbee wa komitii ya mbunge ya mĩkũmũkanĩlye ĩla ĩtongoew'e nĩ mũmbunge wa Dagoretti South John Kiarie, Tanui nĩwathingĩlĩa kana yu Akenya mbee wa 22,000 no makwate maũthũkũmi ma silikalĩ kwĩsĩla mũtandao ũũ wa eCitizen. Aiweta kana yu nũtethetye kwĩkĩĩthya mawĩa ma silikalĩ nĩmakwatĩkana kwa kĩla ũmwe. Aiweta kana yu eCitizen nĩtethetye wosany'a wa koti ũla wambatĩte kuma mwakanĩ wa 2022. System is one system that represents actually our daring spirit as Kenya, because this is one of the first systems that Kenya has developed and been able to utilize to the level that we have today. This is a system that is serving about 15 million citizens who have registered on that platform. And when it started at 2022, the system was handling about 60 million daily. Today it has gone to 700 million and sometimes even going beyond. In respect to actual annual collection from 2022 to date, it has increased 10 times in terms of the amount of money that that platform has been able to collect. And in terms of services, we are now about 22,000 services which can be accessed on a digital platform, starting with a low figure of 450 at that time. And so, Chair, if we talk about the future of Kenya in terms of using locally developed solutions, eCitizen presents that potential. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa mathaũ ma ligi nene kũya Ũingelesa kwĩ ũmũnthĩ, Arsenal methaa maikomana na Nottingham Forest mwendonĩ wa saa 8:30, vala saa 8:30 ĩsu nayo Nottingham ĩkwĩthaa ĩkomana na Brighton. Newcastle ĩkomane na Wolves mwendonĩ wa saa 11, vala nayo Everton na Aston Villa makwĩthaa maikomana mwendonĩ ũsu wa saa 11. Crystal Palace na Sunderland namo methaa maikomana na kũthimana vinya mwendonĩ o ũsu wa saa 11, vamwe na timu wa Fulham ũla ũkwĩtha wĩthaũka na Leeds United. Kwĩ ũmũnthĩ ĩngĩ, West Ham nĩmekwĩtha maikomana na Tottenham mwendonĩ wa saa 1:30, Brentford na Chelsea namo makomene mwendonĩ o ũsu wa saa 1:30. Na ĩndĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ, Burnley methaa maithaũka na Liverpool, na ĩthaũ ĩngĩ nene yĩthĩwa katĩkatĩ wa Manchester United na Man City mwendonĩ wa saa 10 vau mũthenyanĩ wa ũnĩ. Vau nĩvo twĩĩkĩa ngithĩlo maũvoo maitũ kwĩ ũmũnthĩ. Nĩ kwendeea mũthenya wa kwaĩla na wĩtinda nesa. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania.